Тӑрӑ юхать, чӳрече витӗр ҫил вылять. Урай шӑтса пӗтнӗ, штукатурка хӑпӑнать. Ҫӗрпӳ районӗнчи Чурачӑк шкулӗнчи 375 ача ҫакнашкал условисенче вӗренет. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пӗлӳ ҫуртӗнче пулнӑ хыҫҫӑн кунта кӑҫалах ҫӗнӗ шкул ҫӗклемеллине палӑртрӗ. Чурачӑк шкулне иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулӗсенчех хута янӑ. Шкул тӑватӑ ҫуртран тӑрать. Пӗринпе усӑ курмаҫҫӗ, виҫҫӗшӗ санитари йӗркисене тивӗҫтермеҫҫӗ. Ҫур ӗмӗр ытла иртнӗ пулин те кунта тӗплӗ юсав ӗҫӗ ирттермен. Апат ҫимелли вырӑн тепӗр ҫуртра вырнаҫнӑ. Шкулти спортзал ӗҫлемест. Физкультура урокӗсене урамра ирттереҫҫӗ е инҫех мар спорт керменне ҫӳреҫҫӗ. Чурачӑк ялӗнчи шкул, паллах, питӗ хӑруш состоянинче. Кунта кӗме те хӑраса тӑрас пулать паянхи кун. Ҫавӑнпа та пирӗн тӗп тӗллев кӗске вӑхӑтра ҫак шкула ҫӗнӗрен тума пуҫласси. Савӑнтаракан япала ку шкул, ку ялта шкула тума ҫӗнӗ проекта хатӗрленӗ. Ҫак проектпа экспертизӑра пулнӑ пирки ҫывӑх вӑхӑтра унтан тухмалла пулнӑ пирки эп паянтанпа ҫак ӗҫпе хам питӗ тимлӗн ӗҫлеме пуҫлӑп ӗнтӗ. Тӗп тӗллев ҫак проекта хӑвӑрттарах экспертизӑран кӑларса тӗрлӗ майсем тупса шкула хӑвӑрттарах тума пуҫласси. Тепӗр ҫивӗч ыйту ача сачӗпе ҫыхӑннӑ. Вӑл Ҫӗрпӳ хулинчи Кӑнтӑр 2 микрорайонта ҫӗкленет. Паянхи куна никӗсне хатӗрлесе пӗтереҫҫӗ. Анчах та ҫивӗч ыйту сиксе тухнӑ. Ҫурт айлӑмра вырнаҫнипе унта ҫумӑр шывӗ пухӑнать. Проектра вара шыв юхмалли хатӗрсене пӑхса хӑварман. Ку проекта улшӑнусем кӗртме хистет. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев асӑннӑ ҫитменлӗх ача садне вӑхӑтра ҫӗклеме чӑрмантармалла маррине палӑртрӗ. Проект тӑрӑх ӗҫсене чӳк уйӑхӗн 30-мӗшӗнче вӗҫлемелле. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Инесса Потапова, Андрей Шоклев.